Haki Tripurani kabangma local newspaper o Bangladeshi illegal immigrant manjakmani sapukjak jeng tabung nugo. Iben tabung manjakmani miao sekang manjakmani this year manjakmani hayake thangnai bisi apro rogo Bangladeshi illegal immigrant manjakma roksimi Tripurani je local news Bangla news rogo phonugya. Kabangma 2019-20 rongnibo borok news sapugo local news newspaper rogo. Haki amsikse romo amsikse borok o je romjangmani amono news rogo sapugo ngakai tmani bagai Bangladeshi illegal immigrant ongno taise deport khlai hormaya haki Bangladeshi illegal immigrant ongno Tripura rotugi borokno deport khlai honani bongni document check khlainani omo simia tei bono problem tongo o Tripura o haki Bangladeshi illegal immigrant je border ari tui pareni phaimani je BSF rok saimia tui haki baksa bukso rangchau ifano khaimona mu tai kwbangma agent borokno yang Tripura hawa damani tai kwbangma sorkari kormachari borokni rangchawi borokni document duplicate slamani o Tripura hayake Bharat haktorni hake no tekasha Bangladeshi illegal immigrant manjakmani yagulo police by romjakmani yagulo borokno kutotlang hakai bel rui borokno phioge hormani hake bel rui phioge hokai borok tai nukjagya kuto je bongni hearing tongbo borok tai nukjaglia biang kamawi thango hnei kwbangma Ranjit songrok amo post khlaimani tai high court ni chief justice no bo amono tui letter simani tabuk sokpai ke hnei bo taisa post khlai saka hake je high court ni bisingtei a samung rok khlaijangnai hnei director of prosecution ni bisingtei samung chengjaka hake bini thani bo kaisa copy sokpai ke hnei bo saka hake khoroksa khoroknai video ni comment no sawo je amtui hai topic no tui mamang je Bangladeshi illegal immigrant ni tui mamang video khlayu hnei ano haike o problem solve singya konga ke amono tui video khai hnile tomni khaya tongna ba haike o problem kubuni haste rogole solve ngi thamai ke bongne a jaga ole onyo je bongne arne hapang hayake sarkar tongnai rok amono tui dului samung khlai je khoroksa khoroknai Bangladeshi illegal immigrant ongno hori siri paibe kya haike chini Tripura ko horjakya chini Tripura seteo Bangladeshi illegal immigrant bango haike chino jaga kokborok salai tongayo baksa khoroksa khoroknai minister rok tai Tiprasa lukurok hake amono tui tomni bagi saya tongnai ba sana nango je samung nya bono sawunyo thangna nango hake o je khoroksa khoroknai amtui hini sanai rok bongni hama bara hake borok je kuno samung khlainani naikhe borok a jaga o kosto no soyei samung khlai tongmaya hake amoni bagi no amtui hai sawo hake obviously omo Bangladeshi illegal immigrant ongo Tripura o hojakya tai kwbangma Tiprasa lukurok bo omono tui kok salai tongayo tai kwbangma leader rok bo Tiprasa leader sok bo omono tui kok sai tongo kai jungbo omono tui sawunyo tongnai daily update fai tongo jung omono tui sawunyo ma tongnai hake chini khoroksa Tiprasa leader Sir David Murasingbo amtui hai kok no sawo je baksa Tiprasa leader rok je puilao sanai je separate state rok phano sanai je samung no sanai borok khlai tongmani hake tabuk amono pogoi borok sanya chup ngi tongmani amo ngi mano o je ang taising sama hai amtui phano ngi mano hake amono a je samung rok no khlainani nango hake amtui khei tolao khiklai tonika kai amo amtui kheno tolao khlai tongnai joto Tiprasa rok miliwei Tiprasa leader rok miliwei a samung je Tiprasa rok ni mantai soktai tongmani je ageo bo salaimani je Tiprasa rok ni hamkrai ngnani tongmani a samung rok no khlainani nango fla kai hayake Tiprasa rok joto thanchake bwsai anga kai central government ni bisingtui je sapano Tiprasa rok ni hamkrai phai tongtung Bharat haktoni borok gwnangui joto ni bagui no kaham khlainani hayake illegal immigrant ongno honani bagui khlai tongtung chini Tiprasa ni bagui kaham wngla o Tripura ni bagui kaham khlainani naigla Tiprasa rok bagui kaham wngla omo kubui kok chini Tiprasa rok thancha tongya hanga kai je o dominate khlai tongnai rok chungno borok jeskapano chungno tolao tikhlainani nainai je sason khlai tongnai rok tungno tmani bagui Himalaya norok nugo chung kwbangma jagano deprived khlaijak tongo chini je aguli hai town rok phano chini Tiprasa rok mukiting thakitorong phalan naima jaga phano problem create khaijak tongo chung chini je kuno like republic dewo New Delhi wo chini Tripura ni develop phunungma jagao norok nukhna a jagao kubuni bosong ni se a jagao musamung hake tamung rsamung rok to Tiprasa rok ni no tamkha chung je nongmani motenga kai haipano musamung ga kai a jagao buningi thaka je culture a jagao phunungmani chini worship chini kharji puja hayake chibri matai
chini Tiprasa rokni agi 300-400 bosor kesam je a jagao Bubagra songrok matairi phaimani chini Tiprasa rok tuiduli phaimani haike amo tabuk a jagao soboni phunukjak anggakai kubuni bosong ayang narni phainai haike a jagao kubai kok sanani hinggakai ayang narni no hini semano amusamu among kha wanji bosongni damal hini hinjago amo sileti dance bo hini sinijago haike silet boro hinggakai Bangladesh haike a jagani musamu bahike Tripura bai connection tong bahike kharji puja bai amo connection tong Ciburi matai bai bahike connection tong chini Bubagra song amal agi Sri Sitini bai bahike connection tong haike amtikeno sokomorna ni najago haike bongni borok phano chini musamungno musada ang kuno problem kridu haibana ajago onyo no amdika promote khameni ang chajagya haike amtikeno chini Tiprasa rok amtik haike tolao tiklikjangni nai tongjaka haike je chini o jagani culture tongmani Tripura bai sinijak tongmani je chini Tiprasa ni culture ro amo din salcha amte haike no tongka komorei bongni singi thangsinai chini ingyang thangsinai tai chini leader rok no bongni borok burung khai ekdom hamia hamia kok sawoi chini borok ni mindset to amo ekdom problem create khlaiye bisas khlaiya khlai toni baikha haike je chini je leader rok sanmani Tiprasa rok na hamkraini bage haike amo je nargi dahani sani to mansana amo direct sanan mo chunglia amti haike chini Tiprasa rok leader rok bo hamyangi tongkha haike amti kheno baksa buksunga kai lubungai Tiprasa dofano muti poki thangbayo haike amti khe ingi chaya je chini Tiprasa dofano je chin saronji chongto samung khlai tonga amo daily no Facebook ro post khlai tongo je Bangladeshi illegal immigrant no tui bo tabung simia kok samani tabuk bo amono tui kok sawi tongo kwbangma je officer ungtung high court ni je chief justice ungtung haike rajyapal bai phanang tung bo jesa bai phanang tung bo kok salai tongo amono dakti flafla kai samung khlai mangai Tripura ni Bangladeshi illegal immigrant tomoni bong document check khlaiye borok no tese phiro manani tui Bangladeshi illegal immigrant manjakake haike a jagao kubai kok sanan thangake Tripura tonorok joton saimano busuk Bangladeshi illegal immigrant bangi tongkha 1971 bo kwbangma burung phaimani Bangladesh somukti juddo cholifro haike a jora bo kwbangma Bangladeshi illegal immigrant Tripura no hojakliya haike tabuk bo jusina amde haike horjakyangi tongkha busuk jon bangi thangno aprose 14 lakh population je Tripura ni 1971 Bangladeshi illegal immigrant Tripura o phaimani haike 15 lakh Bangladeshi illegal immigrant no o jagao dajaka haike a jorao horjakliya haike tabuk bo horjakyang busuk bangi tongna amo report da tong baksa buksu Tiprasa tino Tiprasa ni bangi hamya nainero okogno sagakai chajaklak anose hamya sanai o video ni tolose hamya comment khlainai but jeta kubikok amo masanai bo Bangladeshi illegal immigrant Hindu wanjai dang tong thuruk Muslim dang tong ST dang tong bono illegal immigrant manjaka kano bini kagos gari bo document duplicate khlaiye o jagani citizen tongi tongkha bo Aadhaar card duplicate slamui tongkha PAN card slam tongkha ration card or jagani slamui facility chawi tongkha haike amti hingkano bono direct deport khlai hona nang bono manjaka kano o jagao detention camp high court irai hini toni wi chususugya ha hingkano botesa ulo 10-15 bosor tongmani yagulo bo jagani citizen ingi thangnai haike amoni bagino flafla kai horsi panya nang bono hayanga kai ni je facility tongmani jotono chai pebenya am chini simia kwbangma wanji bosongni bo borok oro SC certificate nawai duplicate borok o jago chawi tongnai haike bongni population bangi thangnai haike tabuk delimitation ng hakai bongni percentage bari woi tabuk 70% ni 80% ng thangi chini Tiprasa ni 30% ni 20% ng thangkana aprono sisagi thangnai haike chini Tiprasa rok tongsidi khuawai apro haike amsuk jora kok sawino o video no oro muthageri sinai haike noro comment bising tiki saharmano je chung national news khlogi nagake chung article o pori nagake 1971 o je Bangladeshi illegal immigrant tu bujangmani o jagao 15 lakh ni semeno haike tabuk busuk jorati Bangladeshi illegal immigrant bangi tokona noro am comment bising tiki sahasi Tripura bo haike o video no sajak like khlaidi tai share khlaidi joto Tiprasa ni thani no amte hai video informative sognya ni tei bo sikla phanang tung burisik phanang tung bura phanang tung sikli phanang tung haike kaham tongbadi thansa tongbadi jotono khulumbai kya hambai